Sopi u le nao, tuni nikho chana video view eihung bolpi a, like, comment, chule subscribe eihin bolpi ho jouse chungin amasapen in kipah thu kahin phong e. Nangho ngailutna kachan jal in subscriber jong 18K eihung val maimai tauvin. Hiche toh kilhon chun tuni nikhon jong lungset umtah le ngainom umtah Bengal Pahhoinu kiti thusim ana ngaikhom kit taute. Thusim jong ngaipan taute. Sempu jong gelphah louva apan ahin dalhah jeng phat in insung chu aboi lheh tan. Hijeh chun alekha sim ban jong jom theilou din aumtai. Alekha sim aban jom theilou ding na kikah a, alungset Janvi, Bengal Pahhoinu tia amin vonu toh mun gamla tah a aum lhon ding chu agel le akikhoto masa jeng tan ahi. Hinlah, anu changin avah jou lou ding ahitah jeh chun, amanin jong lampi dang aum tapon, thinglhang kho a um den tei ding chu ahi maitai. Sempu hi apa damlou jeh a, Howrah tolpi alungset nu le alekha simna mun dalhah a, apa ve dia inlanga hung dah ahitai. Hitia nungche theilou dia aum phat chun aman jong alungset nu adin letter ajih in, Boi, ka insung dinmun in ajil talou jeh in, ka lekha sim jong banjom theilou din kaum tai. Ajeh chu tumasang jep chun ka it tah kapan eidalha tauvin, kanu changin eivah jou lou ding ahitah jeh in, kei jong hilanga toh thei thei tong din kakigel tai. Hijongle nang beh in lekha ha simin hin sim jingin, dama phat pha kamu teng nang puiya kahung kit thotho ding ahi. Mol le lhang tampin eikhen lhon jongle, keija din lungdet tah in ana pang jingin, kei jong nanga din det tah in ana pang jing nange. Kei anglai lou lou din vang kahin phal thei poi boi, kagel kom jongle kalaidip adam ji e, tin thudang tampi jong ajih in, alungset Janvi chu post a konin letter athot tan ahi. Ni thum ni li jouvin Janvin jong letter chu reply ahin bolin, He u, gelphah louva hepan eidalhah jeng u chu phamo kasa lheh e. Kei hepan eidalhah u bon, hibang insung aboi ji a, nahung ding kal kingah lela college kai jom thei talou dia nahin thusei jeng vang hi, janmang himai le o, kathinlai lung jong damdom nante, iba ilo ding ham? Nangin jong henu chu phaten ana umpin lang, toh thei thei ana tong maitan. Ken jong khonung khankho ding gelkhohna jalin, jochanin lekha hin sim nange he u. Kei jeh in ana lungneo hih beh in, nanga din lungdet tah in ana pang jing nange. Hepa thina chungin peh thei ding imadang jong kanei jou pon. Hiche pon hi kalhahna le ngailut jala katomna pon himai tante, tin pon khat jong ahin thot tha in ahi. Janvin ahin thot letter asim chaiyin, Sempun jong phat chesa a alenkhom lhon lai nikho ageldoh in, alung ahel lheh jenge. Itih tahle kalungset nu mel kamu kit in, kangaina thimthu cheng ho lungna chima kasei pumin, aphei chung kakhap tadem, tin alungset nu mu kit kal angah lel lheh jenge. Alungset nun, ikichen nung teng henu te ho toh kakihou theina din, nangho pao neihil in, nati khah jeh chun aman jong songmantam dictionary khat le Holy Bible khat athot in, chule thangnang jema kikhui sakhao khat jong athot in ahi. Hiti ho Janvin amu a chun akipah lheh in, aman jong alungset Sempu adin camera hoitah khat achon. Letter a chun, henu lim jong kamu nomin, chule navangkho jol a jong kamu nom e. Hiche camera a hin kap thei chan hin kapdoh in lang, a photo ho chu keima neihin thot in, tin ajih in, letter le camera chu post a konin aga thot e. Hiche khanglai a chu mobile phone ana umlou lai ahi jeh in, nungah gollhang mun gamla tahtah a um ho chu post a konin bou letter ho a ana kihoumat to jiuve. PCO ho vang town le city dunga ana um tho tan, hijongle hoi jousen jong aumpon, chule phat chomkhat khat mi toh kihou jongle sum tampipi ana kiseng jeng jin ahi. Sempu hin Bengali pao jong ahepon, chule Hindi pao jong mi sei ahetna vangin amatah in atho theipoi. Alangkhat a Janvin jong Kuki pao ahet kit lou jeh chun amani chu English a bou akihoumat to ji lhon e. Alungsetnu a kona camera amu a chun Sempu chu akipah lheh jenge. Hijeh chun anu koma alhai phei in, He nu, dingthim beh in, lim kahin kap ding nahi, atin ahile, anu chu imacha helou ahi jeh chun akicha thim in anompoi. Chuphat in Sempun jong anu komin, He nu, kichatna ding ima aumpoi. Hiche ho a hi lim kikap ma, bang dunga kitah ji ahi bouve. Video kikapna thei jong aumin, hiti ho a khu film atho diu teng jongle kikap jiu ahi, atin anu chu ahil themin ahi. Aman jong anu chu khatvei nivei lim akap jouvin, alim chu avetsah in ahile, anu chu akipah lheh e. Chuin anun jong, Hoiya nahin kilah ham, tin adongin ahile, Sempun jong alungset Janvin ahin thot ahi chu lungtheng selin aseipeh tai. Sempu chu mi banga thahat damthei jong ahilou jeh chun, akhosung uva private school a maths teacher in apang tan ahi. A school mun ho jong lim akapdoh in, akhosung a mun tin jong akapdoh in, akapdoh sunsun chu alungsetnu ngeh bangin athot tai. Alungsetnun jong thinglhang kho ho umdan amu a chun nom asa lheh in atah a, mu ding kal angah lel lheh jenge. Sempun ahin thot song mantam dictionary le Bible asim ji thudan jong ajih in, chule ama mel a alungset pan ana mu ji din a photo phabep jong ahin thot e. Hindan khandan, pao le ham, chule tahsan dan kibang lou hilhon jongle, amani kikah a lungsetna vang chu seithei lou khop helin asang lheh jenge. Nikhat Sempun jong anu komin, Janvi phat dan le hoi dan ho chu thanom tah in aseiyin, chule kum khat kum ni jou le kakipui ding ahitai, ama jong kaseipeh tai, tin anu henga aseiyin ahile, anun, Janvi chu pha lheh jongle ipao iham u la kibang louva, itahsan dan u jong kibang kit lou, ineh u chah u la kibang kit louva, iti nakichen thei lhon ding ham? Kichenpi jongle chun hilai insunga hin lhakhat lhani cha jong mong jou ponte. Chusangin nanam nunga, ikho nunga ho khat penpen hi jol inlang kichenpi jeng tan, tin adonbut e. Chun Sempun jong, He nu, kalungsetnu Janvi chu aphat apha ahi bouve. Jat dang namdang tin gelse hih in, ima jouse jong kaseipeh a ahetsoh gam ahitai. Hitia nalung opkai vanga chu hung cheng le nakipah a nakipa ding ahi, tin anu chu adonbut kit in ahi. Anun jong chapa chang khat seh a bou anei ahitah jeh chun ahanil nompon athipsan tai. Sempun jong anu toh akihoulimna ho chu lekhathot a ajihdoh kit in alungsetnu ahetsah tan ahi. Hiche thu Janvin asimdoh a chun akiphalam lheh in, He u, henu chu anop teitei nadin phaten ana seipeh in, kei hi jipha, moupha hung hi teitei ding ahi, tin ana seiyin, ikichen ding ajahda teitei le vang kei din jong kiphat lam aumin, nang jong lenna lhanga laidang leng mai jengin, tin ahin donbut kit e. Alungthoi jeh le akisun lel jeh a alungsetnun laidang leng dia ahin sol jeng chu Sempun phamo asa lheh in, hijeh chun ken nang bou kalungset in kangai pen e, kalungin koima dang ati theipoi. Gol in jong laidang leng din neisol hih inlang, lungchom jong ana gel lou jen in, kei vang nang toh kakichen lou le hinlo jong um kasapoi. Avel in jong hitobang thu chu kakoma hin sei kit tahih in, kanun jong deithua sei maimai bou hin, ikichen ding chu nasatah a ajahda jong ahi dehpoi. Thohhat tah a ipan jing pou le, ilungtup jong imulso thotho ding achaina le, insung mite kipana jong hung hi thotho ding ahi tin, alungsetnu chu letter thot kit tan ahi. Hiche Janvin amudoh a chun, kikhen ding kati jong ahipoi, he o. Ana mo lungneo pai ji hih in, mo a henu koma chun phaten ana sei nante kati jeh a bou kahin sei ahi. Ken jong nang hibang kahin lungset a, nang ngaina a phat le nikho jouse kaman jing hi nahet lou ham, kangai val jeh a, loi le pai dang jong hol thei louva hinkho kaman ahi tin, donbutna ahin nei kit in ahi. Hitia letter ahin thot ji phat chule, sempute sanga anei jou jep ahi jeh leu, lungset jal in khutchoi thilpeh jong ahin nei jin ahi. Sempun, keija bou nahi jinge, tia het jing nadin jong, khutjem mantam tah khat hi ahin thot tha in ahi. Sempu chu mi phatah le school chapang ho khohsah tah mi ahi jeh chun, jilkung dang hon jong akipapi thei lheh un, chule chapang hon jong angai thei lheh un, alekha hil dan ho jong ahethem thei lheh jeng jiuve. Hitia khat le khat kilhangai tah a hinkho aman lhon pet in, sempute umna lang chu che le nam kikah a boina ahung um tan ahi. Sempute chenna mun vang chu eimite tamna lah ahi jeh in, aboi val pon, kichatna ding val jong aum dehpoi. Hinlah sah le lhanga kho ho chu melmaten ahin bulu jing tauvin, mihem hinkho jong tampi ahin la tauve. Sempunu golnu chanu Pipi le achapa jong sempute in a chun ahung galjam lhon e. Pipi jipa vang chu vangsetna jeh in melmaten ahin that kha tauve. Hitia kinepna ding le bel ding dang himhim anei lhon lou phat a chu, lungdon ngahna anu golnu te in chu achapa Gugun chu ahin belpi jeng ahitai. Pipi chu jinei chanei ahi jeng tah vangin, khangdong cha ahi nalaiyin, amel jong ahoi lheh jeng nalaiye. A hinkho man dan lungset aum toh, ama amel aga hoi kit le, aga hoi kitna, aga phat kit le, sempunu chun alungset lheh in, chaneisa hijeng ta jongle, achapa chun kichenpi jeng le ati lheh e. Hijeh chun nikhat aman jong achapa komin, Boipu, nang jong gollhang lentah nahi jeng tan, i in uva hung umnu Pipi khu achapa khonkho ding gelna jalin kichenpi jengin, ajeh chu a inkote dang jouse galmiten ahin thapeh u ahitan, kingaina ding le bel ding dang himhim anei lhon lou ahitai. Nang jala avela lungmonna le kipana athah a ahin nei khah jongle apha ahi, tin Pipi het louvin sempu chu aseipeh e. Chuin sempun jong anu komin, He nu, kilungsetpi kanei tai kati chu nahet lou hitam? Bengal pa hoinu dalhan kei vang angdang koi thei ponge. Pipi chu ken kichenpi hih jongleng, eini koma um um thei ahi thou nai, tin anu chu adonbut e. Chun anun donbut kit in, Boi, Bengal pa hoinu chu dei lheh jongle chun, eini dinga hithei lou ahi. Chusangin Pipi khu kichenpi le chun, gamchenga phajo ding ahi, atin, achapa chu Pipi kichenpi din atem e. Hinlah anu thusei chu sempun vang agel thei himhim poi. Hitia anu toh kihoulim lhonna ho jouse chu alungsetnu letter mangchan ahetsah in ahi. Sempunu chun gu in Pipi chu akihoumatpi jingin, sempun ahin lungset theina din alung ahol jing din jong aseipeh e. Hijeh chun Pipin jong sempu lung chu jochan in ahol pan tan, avon le a room ho anet kom jongle asuhthengpi in, jingkah jongle cha tui tahtah in aumpi jin, achapa Gugun chu aga thahsah ji e. Anun atiltil na lamin sempu chu lungsetna sangpen ahin chan kha tan ahile, sempu chu amu ji teng ajahcha ji lheh in, amu teng jongle amai ve ngam louvin, chule ama mai jong asel leu jeng ji e. Hitia Pipi le sempunu kihoulimna ho chu Gugun in amelchih jin, sempu komin aseidoh kit ji e. Hitia achapan Gamtin sempu koma ana sei ji jeh chun Pipi alunghangin, nikhat achapa chu avoh lo tan ahi. Anu le sempun jong adel lut loi lhonin, anu chun Pipi chu atu in akham e. Hinlah sempu vang chu mi kiphalam se, numei moh toh kha ngamlou mi ahi jeh chun amoh vet tho jeng e. Ajilkung panna a alhalo alhom toh, tua Boigin Gugun teni nu chan ahung bel kit lhon le sum le pai chu gel sangin asumang lheh jeng un ahile, Howrah tolpia alungset Janvi koma che dia ana kitepna jong molso jou lou din aum kit tai. Hijeh chun aman jong alungset nu a din letter khat ajih kit in, kalungset le kangaipen Janvi, nakoma hung dia kana kitepna phat le nikho jong ahung nai lheh jeng tan. Hinlah sum le pai hahsat jeh in hung theilou din kaum kit tai. Ajeh chu kei jong malaria natna jeh in thumvei jen hospital a kachen, amasa kana sei nu chatenin eihung bel kit leu sum le pai alut lheh in, hung na ding bahara jeng ding jong kanei jou thei tapoi. Jilkung kapanna a simlai chapang alhom jeh in, sumsan jong themcha cha bou hin, insunga kimanchahna toh akitoh bep ji e, nei hethem in lang ahithei le, numei hijongle chun, nang joh hung jeng tan, kakum jong atam thim tan, kicheng jeng ta hite, tin alungset nu chu letter athot kit tai. Hiche amu a chun Janvin jong phamo asa lheh in ahi, ajeh chu itih tah le ahung lhung dem tia phat le nikho chu lunggu a ana simsim jeng ji ahi. Hichun aman jong sempu a din letter ajih in, he o, kei jong kanu adamlou jeh in, nei kineppi na bangin jong college kakai jom thei tapoi. Kanu natna asan jeh in, sum le pai jouse jong kanu kijen nan akichai gam tai. Hijeh chun ken sona din in koma pan dukan neokhat kahong in, kanu vetkol toh kakop ji e. Ipi hile phat chomkhat nei ngah tadin, kanu ahung dam jep a, dalhah thei a ahung um teng, ka u komin sum hin kithum hing ting, nakoma kahung jeng ding ahitai, tin achanchin thu ho jong ahin hetsah e. Amani dinga jong bolthei dang aumlou phat in, aumna mun cheh lhon a taonan apot tho mai lhon tan ahi. Janvi chu Hindu ahin, sempu vang Christian ahije. Hijongle pu le pa khanggui a kon lungsetna gui chun akan khom lhon in, hou le beh jeh in jong akikhen chom thei lhon poi. Hitia post a kona letter ahung ji teng chule Gugun in agala jin, chule sempun Janvi a dia asut letter ho jong chu Gugun in post a aga thah lut kit ji e. Gugun chu sempun amangcha thei lheh in, amani chu pa chu kingailu tah abang jeng lhon e. Hitia achapa ngailutna neitah a abol a, asasah ji chu Pipin akipapi lheh in, sempu alungsetna jong akibelap e. Api le anu kihoulimna ho chu ana ngai ji ahi jeh chun sempu komin, Papa, kanu jong nang ji ahin, Bengal pa hoinu jong nang ji ahi kit in, nang vang ji ni nanei ji na, tin phat khat phat khat le sempu komin asei ji e. Nikhat sempu jong bazar kai in achen, anu ding le Gugun dingin thil ahin chohpeh in apetan ahile, anun, idia keini ding bou nahin choh a, Pipi ding thil imacha nahin chohpeh lou ham, tin aphoh e. Chun sempun jong kiphalam pumin anu chu adonbut in, kasum choi lhing jou tahih a le kahin lah thei lou ahitai. Kache kit phat le vang keini a ding jong kahin choh teitei ding ahitai, tin asei e. Chun anun jong adonbut kit in, aban nache kit teng le vang Pipi jong napui ding ahitai. in a um um jong chim lheh jeng tante tin aseipeh e. Anu hin achapa Hunam a bol nom lou vanga pipi hitoh ol ol a suhtoh a kichensah teitei ding ati jing nalai ahi. Nikhat Gugun in lekhathot ahin choi kit tan, Sempun jong asim pai tai. Ka lungset ka ngai pen Sempu, na koma kana kitepna banga kei jong kahung thei talou ding jeh in amasapen in nahenga ngaidam kahin kithum e. Tumasang jep chun ka it tah kanun jong eidalha tan, chule golphat pen a kanei jing ka uichan jong eidalha tai. Tuhin lenpi ding beiyin thomhao tah in changin hinkho kamangin lunghelnan phat le nikho jouse hi kamang jinge. Kei jong katahsa adamlou jeh in Mumbai langa ka upa koma kache tei ding ahitai. Hung kijen dam ingting, kadam teng ol in hung mai tange. Pathen lungsetna jal a kahung dam theina din Pa henga taonan neihin geldoh jingin. Lungset somai melmu kal kangah lel lheh tah e. Kanatna hi chuti loma sangval vang ahipon, eina lunggimpi behseh ahi in tia alungset Janvi khutjih asimdoh chun phamo asa lheh in, chule alungsetnu dammona chungin alungjing pan tan ahi. Sempu jong midam theilou, malaria natna jeh a thumvei jen thi deh chet ahitah jeh chun anatna thu ho jong ajih in, chule alungsetnu chu alhamon in, phat khat teng noma ilenkhom thotho ding ahi. Ana lungneo hih beh in tin, a letter sutna a chun thudang tampi jong ajih e. Hitia Janvi te jong boi mama jeng u ahitah jeh chun, masang lai bangin thilpeh imacha jong ahin nei jou ji tapon, alungsetna thu le achanchin thu ho letter a ahin jih ji chu ahi bep ji tan ahi. Alungsetnun anatna thu ahin seipeh a kipat in, Sempu chu aum thei tapon, akoma chena ding jong sum le pai anei kit lou jeh chun, akho kimvel dunga mi genthei natna hemi ho chu aga kimupin, alungsetnu nat thu umdan ho chu aseiyin, ipi nale ahung dam thei dem tin aga dong lele tai. Aman jong louthem hon damdoi asei ho chu lekha khat ahin kijih doh in PCO a alut tai. Alungsetnu chu call abol in ahile, midang khat in ahin lan, chuin aman jong, Janvi kakihoupi nom e, kei kahile Sempu kahi tin asei tan ahile, phat chomkhat jouvin Janvin ahin tu in, chuin aman jong Janvi komin, damdoi min kahin seipeh ding nahin, ana kisutdoh in, hiti ho hi nele chun nahung dam jeng maithei ahi atin, lekha a kijihdoh ho chu ban neichan aseipeh tai. Khosunga maths teacher khat in pang jongle, alungsetnu English tho bang tah a aman atho gang thei ji lou jeh chun Janvi komin, Nao, nei hethem in, English jong katho them louna kah in katho gang thei ji poi, tin aseiyin ahile, Janvin jong, He o, kahethem mama e. English chu keiho pao jong ahi deh poi, idia nakiphat lam ham, tin ahin donbut e. Amani kilungsetna chu gil mong mong ahitah jeh in, khat lhahsamna a jong khat in ahethem pai jeng ji e. Chun Janvin, hibang sum le pai ahah a, ipi dia phone call a neihin bol khoh khoh ham, letter a neihin thot jeng ji tangem, tin aseipeh e. Chun Sempun adonbut in, letter jong kahin thot ji nai, hinlah i umna kigamlat jeh in aphat chachan nakom hung lheng thei ji pon. Hijeh a chu agang lama lou le ai nakichoh theina dia kahin hetsah nahi. Among monga jong tahmel a mulouna kumkho jong sot ta a, na o be akijah jongle, eidia lungmon um chom ji chu la em, tin adonbut in, hiti chun phat chomkhat setpi akihoulim lhon e. Kingaival jeh a phat ahom tho lhon jeh chun, hetman louvin akihou lhonna jong phat ana sot thim tan ahile, kihouna manna apai chu 53 jen alhing e. Tulai in 50 ho chu ima hita hih jongle, hilai khanga dia chu tulai a 500 ho toh hung kikot ding ahitai. Nikhat nini jouvin, janvin avelin letter ahin thot kit in, lou le ai asei ho chu akicho a aneh le, neokhat hung phadom jep ahi dan ahin hetsah e. Hiche letter amu chun Sempu chu alungmong chom lheh in, nahung dam vah ding ahitai. Eini lungtup molsona ding taikho jong hung vah loi tante boi, tin alungsetnu chu letter mangchan alhamon in ahi. Nikhat anun asei bangin Sempu le Pipi chu bazar kaiyin ache lhon tai. Akho chu thingthang kho neo ahi vangin bazar toh kinai thim ahin, gari a ache le nidan keh tobang bep bou kijot ji ahi. Hiche nikho chun bazar kai ding mi jong atam thim un gari adimset jeng uve. Mi kiphalam se ahi jeh le numei kiti mong mong, moh nai ngam lou mi ahi jeh chun, Sempu chu genthei tah in adin thon ahile, Pipin mi veise ahi jeh chun ave jou pon, akoma tou din akou phei tai. Chuin Sempu jong kiphalam sasan Pipi komin aga touvin, hiche nikho chun amani jong akihouto pan bep lhon e. Kum khat val jen in khat a ana umkhom lhon tah vanga kijachat tuh jeh a lungdei banga ana kihouto ngam ji lhon lou ahi. Lampi chu abut cheng chung jeh in gari chu akitat lheh in ahile, khatvei vei le gari sunga tou ho chu akiboto jing jiuve. Hitia Sempu le Pipi jong ahung kiboto khah ji lhon teng chule akiphalam lheh jing ji lhon in ahi. Phat chomkhat jouvin amaho jong bazar mun chu aga lhung tauve. Bazar mun alhun phat un Sempun jong sum atamjo chu Pipi apen, nangin insunga avat pai ho gacho jengin, keima hikoma khun gache vah ta dinge, in jou phat le hilai muna khun kingah to nate, atin Pipi chu adalha tai. Chuin ama jong phat chomkhat TV ve din agache tan ahile, lampi a chun nungah phabep in ana dai pauvin, iti gollhang khat hija, nupi chaneisa khat toh nakijot lele ham, keiho jong nungah kimu uva, tin a eng engin ana houvun ahi. Sempun vang imacha aseipon, thipchet in nungah ho chu adalhan, TV agave tan ahile, TV a nungah nu le gollhang pa umchan chu a-otcha lheh in, itih tah le kei le Bengal pa hoinu jong hiti hin nomin kalengkhom lhon tadem, atin alungsetnu chu angai lheh jenge. Nilhah lang thim jong ahung hitan, Pipin jong choh dia lom jouse achoh chai phat in, Sempun kingah to na hite tia ana seina mun chu ajon phei tan ahile, Sempu jong ahung lhung bep seuvin, hichun amani jong iloi ho ngah tagomin hotel a khun bu gane vah hite akiti lhonin, hotel khat a chun alut lhon tai. Amanin jong ahsa me order akibol lhonin ane pan lhon tai. Pipi chun abu konga sa um jouse chu Sempu apen, he o, nang athachol pen insunga sum le pai, neh le chah hol nahin, nangin sa ho hi abonin ne in, tin ngailut jalin apen ahi. Hibang loma Pipin alungsetna angailut jeng chu kidang asan, aman jong hiche ni a khun chun Pipi chu lungsetna khat vang ahin nei tai. Akichai suhhil phat un amaho jong vangkho jon din ahung kipatdoh kit tauve. Hiche nikho chun amani jong lamlhungin ahung kihoulim phei peh lhonin ahile, akoijo in jong nom asa lheh lhonin, phat che lam jong ahepha lhon poi. In lhun ding konin Sempun jong Pipi komin, khatvei chu Gugun in, kapa lhan ve a kanu toh kache lhon ding ahin, kahung umden paipai lhon ding ahitai, tin asei kha e, atahtah ham, tin adongin ahile, Pipi chu apao tapon, hiche a kon chun athip beh jeng tai. Amaho jong gari kingah jina mun ahung lhung tauvin, hikoma kon chun kenglam ahin jot kit tauve. Hiche thu Sempun adoh a kon chun Pipi vang athip chet tan, Sempun bag ho chu ahin choiyin amani jong in lam jonin ahung phei lhon tai. Lampia Gogon in ana lamto lhonin, gal a konin, "He nu, he pa, hung loi loi lhon u," tin thanom tah in ahin samsam jeng lhon e. Nehthei ahin choh lhon ho le von phabep Gogon a dia ahin chohpeh lhon ho chu Sempun apen ahile Gogon chu akipah lheh jeng e. Jan sot nungin Sempun alupna muna konin mi kah ogin tobang khat ajan, hijeh chun agave tan ahile Pipi chu lainat tah in pam langin ana touvin ana kap kap e. Chun Sempun jong ol ol in anai phei in, "Idia nakap ham, kap hih in, hilai in hi nang in ahi, na um um jeng ding ahitai," tin aga lhem in ahile Pipi chun akap pum in ahin koi man chet jeng e. Alhaset val jeh le akap pet ahi jeh a Sempu chu amoh koi jeng vangin, koi ahi ahin het chet phat in akiphalam val in ajachat toh ahile room sunga alhai lut in kot akikam khum tan ahi. Sempu le Bengali nungah khat akingai je ti chu Pipin jong ahai ahipon, chule Bengali nungah nu lim Sempun akikoi jouse jong ana mu khahsa ahitai. Pipin alungset mong mong ahi chu Sempun jong akihetthem cheh cheh tan. Aman jong seidoh theilou lungsetna khat anei tan ahi. Hinlah alungset Bengal pa hoinu toh akitepna lhon sukeh a hinkho man ding vang agel thei deh poi. Phat ong anei kom le Gogun chu thanom tah in akicheppi jin, abang le Bengali pao janveh a kona neo khat khat ahet ho jong chu Gogun ahil ji e. Ni phabep jouvin Janvin jong letter ahin thot kit tan, Gogun in ahin choi lut lut in Sempun jong asim pai tai. Ka lungset heu Sempu, ka tahsa anatna jong phat le nikho achal dungjuiyin asang cheh cheh jeng e. Jan hi chu hospital a kache a, doctor ho ka kivetsah le ka natna hi cancer natna ahi tin eiseipeh un. Chule 50% bou ka damdohna dinga chance kanei ahi dan jong eiseipeh uve. Kahung damdoh theina din lungset in Pa henga phat jousen neihin geldoh jingin, tia kihol lel puma alungset nun adinga letter ahin sol asimdoh chun Sempun jong na asa lheh jeng e. Ka lungset nun eihin dalha kha jeng le kei hi iti tangem tia akingaito le ahinkho man ding dan chu hahsa asa lheh in, hijeh chun alungset nu koma che dingin akigong tai. Ajing nikhon a school uva principal pa komin lhakhat tobang chuti aga kithumin ahile, principal pan ipi boina lom lom nanei a, lhakhat sung jen chuti nakithum jeng hitam tin ahin dong e. Chun aman jong alungset nu dammo chungchang thu chu aseipeh in, ave a che dia akigot thudan ho jong aseipeh e. Principal pan jong phalna apeh phat in, aman jong Mumbai a chena din sum le pai mi ho komin sahkhel din ahol le le tai. Hinlah hiche khanglai chu tulai banga sum le pai ana tamlou lai ahi jeh chun koima chan jong ana pe thei tapouve. Khosunga ahaodom hon jong neh le chah ho bep ana nei jiu ahin, sum le pai ning jeng junga koiman ana nei jou lou lai ahi. Anei thei ding mi phabep in ho jong chun ana neilou pet u toh ana kitoh khah jeh chun avaimo hel jeng tan ahi. Hitia alungset nu koma chena ding jeng jong sum le pai akisuhto theilou phat in aman jong bol thei dang anei tapon, lou them ho kom chu ajon kit tai. Amasa ana doh masa ho chu khosunga mijen maimai ahi jeh un cancer natna chu alona jeh ahe tapouve. Chuphat in aman jong mi khat in cancer natna langa specialist doctor khat umna mun aseipeh na lang chu ajon paipai kit tai. Hiti chun an neh jeh le tui don jeh jong hethei lou khop in alungset nu khankho ding ngaito nan akipumpeh jeng e. Ama jong vaigei tah in aga lhung in Doctor pu komin cancer natna hi ipi ipi bol a, ipi lou lou neh a pha ding ham tin aga dong tai. Chuin doctor pun jong cancer natna hi cheh jongle abang sunglang ahi jin, abang polang ahi kit ji e. Abang khat chu gu le chang kikah lah jong achu jin, abang khat chu thisan lah in jong achu kit ji e. Amonga adam lou nu chu aum lou le, iti kimoh sei jeng thei ding ham? Ama chu khatvei hin pui le chun kiven tin, chuteng jen thei chan in kijen nante, hoiya um ham tin ahin donbut in ahile, Sempu chu akiphalam lheh in, Doctor pu, ama chu West Bengal mi ahin, tun Mumbai lang peh a aum e tin adonbut in, ajachat man in ahung jamdoh paipai tai. Akinepna sunsun ho jong akinepna toh ana bah lou phat in ama jong akingaise lheh in, tua ipi ba kabol ding hitam tin lungdon huisatnan adimset tai. Bol thei dang imacha anei lou hel phat in, alungset nu asohbeh ajah nom in, hijeh chun PCO a alut pa kit tan ahile, kho jong ahung jing tai. Aman jong alungset nu chu akol in, na oldom lou lai ham? Ahimhim a bu naneh ji hinam tin adong in, chule abol thei sun abol nunga imacha akan chom lou thudan ho chu ahetsah tan ahi. Alungset Janvi jong anatna jeh in masang lai toh abang jou tapon, ol ol in ahung pauvin, He o, kei jeh in ana lungkham val hih in, ka un advance a sum ana tohna mun a alan, tuhin eijen jing na e. Pathen in pha asah le kahung dam kit thotho ding, chuteng ikichen ding ahitai tin, dammo sasan alungset pa khankho ding gelkhohna jal in ahin lhamon e. Hitia kihomtho tah a akihou lhon pet in hui le go nasatah in ahung kithon ahile, light jong amit in, phone line jong abei tai. Ajotna ding mun chu agamlat nalai jeh in, jan noiya kenga vahna thei ahitapon, hui le go noiyin gari angah tan ahile, phat chomkhat jouvin bus khat ahungin ama jong ahung kaldoh tai. Avavana a achol val jeh chun bus chunga ana imu mil tan ahile, station apha un jong ahepha tapon, hijeh chun conductor pun ahin thoukhang e. Aman jong bhara apeh chaiyin, hui le go noiyin inlam kengin ahin jon tan ahile, hui le go kitho chu anasa cheh cheh in alhoh amang dih dih jeng e. Alangkhat a Pipin jong lungsetna sangpen a Sempu chu lungsetna chan ahitah jeh chun, hitia jan sot nung geiya jong ahung louhel phat chun, alungjinpi lheh in noma sa mang jal ding jong agel thei tapoi. Akipei lele jengin ahile, Sempu nun imu dingin asolin, hinlah Pipi chu anompoi. Anop louhel phat in Sempu nun jong, ahile Gugun le kei ana kichol lhon tange, nangin nachangin hin ngah mai jengin atin, aga kilupdoh tai. Pipin jong veranda a chun chair khat akidon atouvin, Sempu hung ding chu angah tai. Jankho asot val phat in ama jong atouna mun in ana imu lhu tan ahile, hiche pettah chun Sempu chu thi le nangin in ahung lhung dih chet tan, alel val jeh chun leitol a akisep lhu jeng e. Akise lhuh gin chun Pipi chu asukhang kit tan, aman jong ipi ham tia torch light a aga kho le, ami nga nga pa ahi phat chun, go le dai noiyin adel phei in Sempu chu insunga ahin puilut tai. Sempu chu mohna kah a midam theilou ahi toh, hitia hui le go ahin thoh a, gilchang gei ahin thoh phat chun, akho asih in anatna alel lheh jeng e. Pipin jong anu chu athoukhang loiyin, twisa twilum a-om in, Sempu chu khotona neitah in ajen tai. Insah inlhanga mi ga kou phah ho jouse jong akouvin, gollhang khat chu akhosung uva mi jenpa ga kou din asol tai. Hui le go jong hung pha jep jep ahitah jeh chun, gollhang pun jong mi jenpa chu aga pui tai. Mi jenpan avet le, Sempu natna chu asang lheh jengin, agang lama lou le ai apeh lou leu, anatna khohse cheh cheh jeng ding ahi dan chu asei tai. Chuin amahon jong gollhang pu mama chu pharmacy a lou chu din asol tauvin ahile, hui le go kitho jeh le jan khosot nung ahitah jeh chun pharmacy jong ana kikhah tan ahi. Hiti chun pipi lamkainan mi phabep in Sempu chu atou khovahpi tauve. Jingkah in lou le ai mijen pan asutdoh ho chu agalauvin kap thei thei akap un, neh thei thei anehsah tauve. Sempu jong anatnan neokhat ahin lhakangin ol ol in ahung paodoh tai. Imadang jong aseipon, Gogun komin lekhathot hung lou hitam tin adong masapen e. Gogun in jong lekhathot hung lou ahi dan aseipeh phat in Sempun jong a room a janvi lim akoi ho chu gala din asol tai. Gogun in ahin choi phat in Sempun jong mitlhi pumin janvi lim ho chu a-op toh ason beh in, Boi, lungtup molso jou lou ding chu ihi mai tai, atin. Hichun ama jong paodoh jou lou le mit hahdoh jou louvin aum kit tai. Hung damdoh kit ding hitam tia akineppi lai tah uva, hitia Sempu khohe louva um kit jeng phat in amaho jong lungdonnan adimun, agang lamin lou them mijen pa chu agakou kit tauve. Hinlah vangset umtah in mijen pa hung lhunin ahaina hu ana beiman tan, asou jong aholmo tan ahi. Hitia gelphah lou hela Sempun adalhah jeng phat un lonlhi thonggo bang lungpumin akouvun akap kap tauve. Hinlah Sempu chu leiset gimgentheina jouse dalhah a, Pa koma choldo dia ana che masa ahitai. Mitinin apona thei cheh un, hijongle pipi le chunnu banga pona a bune thei lou leva kap vang koima aumpoi. It lheh uhen lang, ngai lheh jeng u jongle mithi le mihing chu umkhom thei talou ahi jeh chun, khomipi ten jong Sempu lungdamsa chu nilhah langin avui tauve. Mipha khosunga dia mi jouse seiphat chang khat ahi jeh chun, mitinin alunghempi uvin alhisohpi cheh uve. Adeh a pipi vang bu neh ji le twi don ji jong hethei lou khop in, ni thum ni li che nung geijin jong akalai lonlhi ahul thei tapoi. Gogun la chapang ngol thetna lai ahi jeh chun, thil umdan jong hethem thei louvin, apa Sempu chu kholgam a che danin agelin, khatvei vei le anu le api komin, Kapa Sempu, itih le eiho koma hung kile kit ding hitam, tin adong ji e. Alangkhat a hinkho a dia akiteppi sa Janvin vang hitobanga a u chunga thilsoh chu hejong ana hepha hih laiyin, lekhathot amu louna nikho jong asot lheh jeng tan. Hijeh chun amasa kathot chu amu lou khat tou ahidem tin avelin, lekhathot Sempu adin ajih kit in athot kit tai. Hinlah hiche athot jong chu reply ahung chom deh kit poi. Ama jong alungdong lheh jeng tan, i ati le, ka u Sempu hin tulai khatvei cha jong lekha ahin thot ji lou hitantem. Masang lai chun la lekha jong eihin thot jin, call jong khatvei vei le eihin bol jap jap jin, ahile tua hi ipi lungmong mong agel a, hitia hi donlou dailouva eikoi jeng hitantem. Hibanga kingai ji a tin alungkhampi lheh jeng tan ahi. Aman phone call bol ding la Sempu te kho a chu PCO cha jong umlou lai ahijeh chun ahithei kit pon. Amasa Sempun bazar a kona ahin call jina number a chu a call jongle khat hon Sempu kamu khah louna asot thim tai tin aseipeh kit uvin ahile, alungdonna chun vantham jol apha jeng tai. Ama jong anatna jeh a asam jouse jong pulchai jeng ahitai. Hijongle tua vang a upan sum le pai tampi asuhmang nunga khatvei dinga hung damdoh kit chu ahitai. Alungkhamna le thil umdan jouse chu a upa komin aseitan ahile, a upan, nahung damkang til ahin, hitobang thu ho chu sei jong sei hih inlang, nalungin jong hagel hih in. Min nadon louva ahile, nalungset lou tina hijeng lou ding ham tin aseipeh e. Hinlah jan uvin vang hitia sempun amoh donda jeng ding chu atahsan thei pon. Hijeh chun a upa komin sempu koma che nom thu chu asei sei jeng tan ahile, a upan jong akhoto jeh le athusei angaichim val tah jeh chun phalna ahin pe tan ahi. Jan uvin jong train ticket ahin kikah in North East lam jonin ahung kipatdoh tai. Mi ahin kidoh pahpeh in sempute vangkho chu ahin jon e. Sempute vangkho ahung lhun in khosung mi amu jousen sempu le Bengali nungah khat kingai thu chu ana hetsau ahi jeh chun sempu dongmanu hidin agingcha pai jeng uve. Pao le ham kibang lou ahi jeh u le thil umdan seipeh ding jong hahsa asah jeh un amoh vet tho mai tauve. Hitia mihon avet u chu adammo jeh a asam jouse apul chai toh ahile, Janvi chu akiphalam lheh in ajahcha lheh jenge. Ama jong phat chomkhat jouvin sempute leitol aga lhung tan, akiphatlam jeh in leitol a chun ading den tai. Gugun in ahin mudoh phat in anu koma, He nu, maljin khat ahunge, leitol a khun adinge, tin aseipeh in ahile, Pipin jong koi ham tin aga ve tai. Melhet khah lou numei khat leitol a kiphalam tah a ana din chu amudoh tan ahile, aman jong Bengal pa hoinu tia sempun ana seiji nu ahi chu ahedoh pai jenge. Ajeh chu tun Janvi chu anatna jeh in atahsa neokhat ana gong chom hen lang, alu ana dul ta jongle, sempun alim akikoi ho chu ana mukhahsa ahi jeh a koi ahi ahet pai jeng ahi. Chuin aman jong insunga hung lut din akou tai. Pipi hin Hindi pao neokhat khat ahet ahi jeh chun Janvi chu ngailutna neitah in asasah in, sempu thi chu amoh seidoh peh poi. Cha le neh thei ho anehsah jouvin bou aseipeh bep in ahile, Janvi chu alhase val in sennao bangchan akap jeng tai. He o, hung thou vo, idia neidalhah jeng hitam, ikitepna molso din tun nakoma kahung tai. Tunia patna kahinkho hi nuina le kipahnan ajui ding hitam kana tin. Hinlah tun vang kamitlhi twi bangin along jeng te, nahin ven, nalung oi mong mong hinam, atin. Achuti kah jeng tan ahile, ama umchan jeh chun Pipi le achunnu jong amoh lhisoh jeng lhon e. Janvi chu nikhat nini ani chungin sempu lhanmol a jong Pipi toh aga che lhon in, pahcha hoi tahtah jong aga phupeh lhon e. Sempun adam laiya Janvi lim ngailutna neitah a ana kikoi ho le ana thotsa letter ho thingkong khat a akoi khom chu Pipin Janvi chu avetsah in ahile, phat chesa ageldoh in, chule sempun ichan a ana lungsetna adinga kitahtah a ana pang ham ahechen beben, amoh lhisoh soh jeng tan ahi. Hitichun aum sungin phat chesa kou kit theilou ho lhavang ngaijin, mitlhi pumin hinkho amangin ahi. Akinepna pen sempun hung kile kit lou dia ana dalhah ahitah jeh chun, ama din jong um teitei ji jong aum thei dih tapon. Hijeh chun avon hin kipoh jouse jong ngailut jalin Pipi chu apen, lhasetah le lungset puldou pumin ama jong aupa kom jon din Mumbai langa akinungle kit tan ahi. Thusim ngainom umtah jong hitichun ahung kichai tai. Thusim ho hi jan sot nunga hung kisei ahin, chutengle thusim phat kinei ji lou jeh a, kino tahtah a hung kisun ji ahi jeh in, kah lah sutkhel ima ana um jin in sei teng, akisei chavai aum lo jin, hiti ho hi thusim ngai jousen neina hetthem diuvin kahin tem uve. Kakipah e.